Tervist! Täna on 8. jaanuar ja te vaatate Risto Ränk Farmid kanalit. Täna on sükkene, natuke talv on meil jõudnud, tiik on täiesti jääs, linnuaed on tahke ja õues on mõnus tegelikult toimetada, kui oleks natuke rohkem valget aeg ka, oleks veel ägedam. Aga täna teeme edasi siis neid uutipuure. Ma ei ütle, et me täna valmis saame, aga proovime saada lõpuks siis raami kokku niimoodi, et näha, kuidas ta sinna sobib ja kuidas ta üldse kokku läheb. Onju, nii et hakkame sellega pihta. No nii. Tänane esimene töö on siis tolmu ime ja vuti majas. Proovime kätte saada kogu selle tolmu, mis siin on. Ma ei tea, ma ei ole seda enne teinud. Vaatame, mis nägu vutid teevad, et kui nad lähevad väga stressi, siis ma pean midagi muud välja mõtlema. Tõenäoliselt panema tolmu ime õue, tooma sisse pikema toruga selle. Aga mulle see tolmu asi ei meeldi, nii et ma tahan sest lahti saada. Nii et sellega tuleb teha nii kui nii midagi. Et esimene asi, tõmbame tolmu, vaatame, mis saab. Nagu siin näha, siis vaatame sükse, et tolmu niidid ämblikuvõrkudega tulevad laest alla ja on ka kohe näha seinte peal, vaadake, tuleb siukene tolm, see tuleb sulgedest ja selle kavatseme siis täna kokku tõmmata kõik pendika toru peal, põhimõtteliselt juhtmed juba igale poole, see on nüüd siis ma ei ütle, kuue tolm, ütleme nii ja tõmbame tolmu juba ära, vaatame, mis vutid teevad. Ja nii kui naksti, on vutimaad tunduvalt puhtam, tolmus ka. Minu üllatuseks hüppasid vutid natuke hirmust ainult siis, kui ma puhastasin vutipuurde pealt. Täiesti sellega ja mitte selle lärmi peale, mida tolmuime teeb, vaid pigem selle peale, et see kaigas seal nagu liigub. Et üllatavalt rahulikult võtsid seda. Kui nüüd muna tootlikus väiksemaks ei jää, siis ma saan seda tunduvalt tihedamalt teha juba seda tolmuime asja. Seda ma natuke kartsin, et äkki see jääb neid stressi kuidagi. Aga ma vaatame seda. Tundub, et praegu võtsid jumala külma rahuga. Nii, nüüd ma lähen toon ära siis vutipuuli raamid, mis ma värvisin studios ja siis juba vaatame edasi. Tada! Minu taga on nüüd vutipuulid, raamid, kõrgemad postid ja juba siin on välja lõigatud võred. Läheb lagi ja tagusein läheb ühes samast peenest võrest, sest see ei pea kannatama mingit tugevat raskustega midagi. See on lihtsalt takistuseks, et vutid välja läheks, nii et selle peab juhu kinni. Esimese puuriga juba alustasin ja pann GoPro pähe ja siis vaatame täpsemalt. Nii. Taguseina klammerdasin kinni juba. Siia ei pea teab, mis palju klammerid panen peal seda kinni oleks. Ja panin siis selle võrgu sisse poole, et vutid ei saaks hakata sittumas jääre peale. Ja siis sisse poole lihtsalt, seal täpselt sellas, et ei läheks mustaks see värk niimoodi. Nii. Lagi lõikasin, kuna on kõik võrgud on meetrised, ma tegin need 95-sed meelega, et ma saaks pingutada ilusti mõlemalt poolt. Ja natuke lõikasin pikemad ka need, nii et ma lõikasin enam-vähem jupid valmis juba. Natuke pikemad ka, et saaks pingutada, nii et hakkame selle kõigepealt pihta. Mõtlen, hakkame siis siit. Tagumine äär paika. Ja üks külg ka. Ja klambri püstoliga kinni. Siin muud ei olegi. Ostsin eile endale uue klambripüstoli, sest vana ütles üles. Vana oli juba maalt 10 aastat tööd teinud ja käisin kaarautas sooduspäeval ja ostsin siis sellise. Teine firma, odavam, aga metallist, teine oli plastikust. Nii et tundub praegu sisuga, et teeb oma tööd üpris hästi. Ei oska nuriseda veel. Ehk ei pea ka, siis on kõik okei. Nii, ma lasen nüüd need klambrid kinni ja siis vaatame edasi. Nii, järgmiseks küljeks siis panen selle kinni, see on kinni ja siis saame tõmmata juba pinges, et hakkame siis sellest küljest, see läheb teiseks.
mõned... Kõige selle püstoliga vist ei olegi vaja üle kopsida neid. Kui mõni läheb kuskil oksa kohta, siis on soovituslik ikka üle toksida need raamriga. Võibolla tõmbab siit täispingesse ka, aga selle jaoks on meil see keskmine post siin muidu pandud, et saaks siit ka kinni panna. Kumma me siis tõmbame, tõmbame. Hakkame sellest pihta, jah. Miks mitte? Selle pingest tõmbamisega on see, et kui te pingest tõmbate, siis te peate peale lasma klambri niimoodi, et oleks siin ääres siis on ja selle klambri püstolil on õnneks siin sellised triibud peal või need kohad, nüüd ma näen ära, kus see klambri äär on, et teise saab olnud, siis ma tõmbasin ise krapsu peale ausutada. Mõtlengi, et kas ma tõmban. Noh, tõmbame siis selle küll ära, vaata mis saab. Kuigi ma tahaks seda poolt enne tõmmata austada. Tundub kuidagi mõistlikum. Jah. Et siin on jah ägedalt näha, kuhu klamber tuleb lasta. Nii, ma tõmmada pinges ära siin kinni ja siis jälle vaatame edasi. Esimene tehtud tagusein. Ja siis pealmine lagi. Nüüd on vaja siis lõigata ära siit natukene võrku ja siis nüüd öeldsimaks on 5 senti ja siit ka. Et ma teen need kõik, ma arvan nüüd järjest ära ja siis lähen lõikan õues relakaga maha need. Et mul on nüüd minna veel 5 puuri siis. Teen selle tõe ära, siis lähen lõikan õues relakaga ära need. Snapitsatega on nüüd tüütud ära seda ja siis vaatame edasi. Ja ongi viimane, ehk kuues. Paneme kuuendale ka siis taguseina ja laeval ära. Siis ma lähen juba õue. Hakkan saagima relakaga ära neid ülejääke. Homme saan poest. Ma tellisin põhjavõrgu ka ära. Ehk selle põrandavõrgu. Et seda kohe poes võtta ei olnud niimoodi. Selle tellisin ka ära ja siis juba saamegi. Äkki ma täna õhtul jõuan veel küljed teha. Siis saab põhjad ka ära teha ja siis põhimõtteliselt puur kokku. Kuna põhjad lähevad eraldi, siis tegelikult piisaks praegu külgedest küljed ära panna, siis saaks selle põhiraami kokku panna ja see oleks üli äge minu arust. Siis näeks ära juba, kuidas ta õnnestub ja kuidas ta üldse kokku läheb. Ainukasi uue klambri püstali puhul on see, et see käepide siin on sellainen kummist käepide põhimõtteliselt metalli peal plastik ka natuke, et see on tekitanud villi mulle, mis see vill on juba puruks ka, et eelmine plastik käepide seda ei teinud eelmisel püstolil, aga no, eks oma lollus ka oleks kindlalt kätte panna, onju. Nii et ma teen nüüd viimase ka ära ja siis ma juba näitan, kui kuus on tehtud ja siis lähen õues saagima. Tõenäoliselt saagimist näitata ei saa, et ma arvan, et õues oli ka ämar juba. Aga puurid tulevad, jumal äge. No nii, 6 tükki tehtud. 6 tükki tehtud, laed peal ja ka tagusein olemas täiesti ja siin nad on. Et nüüd ma lähengi õue ja lõikan ära üle jäägi. Nüüd oleme jõudnud nii kaugele, et ma hakkan siis raame laskma nende pikkade postide külge. Raamid on nüüd siin, lasin relakaga siis ülejäänud võrgu ära, mis jäägiks oli, millest me venitasime, pingutasime
ja arvutuste kohaselt, kuna meil on 6 puuri, puur ise on 20 senti, siis tuleb 4,5 on põhjase liistraamil ja ta läheb veel kaldu ka, seega arvutasin blablabla, et kui 6 puuri on, et põhimõtteliselt vahe, iga puuri vahele jääb siis 33 sentimeetrit. Nii et siis peaks mahtuma ilusti ja siis jääb ka 13 senti seda sita ruumi, tagant 13 on ju ja ees siis vähem, et nüüd proovime korra, kuidas ta kokku läheb. Hakkame pihta. Nii, ma arvan, et see on umbkaudselt nii ta läheb. Ärge siis unustage kunagi auku ette puurida. Seal on midagi ees. Ülesse ka. Alla ka. Ja läheb esimene kruvi kinni. Nii, teise panen ülesse kinni ära. Ja ma arvan, et topelt kruvidega on praegu aega. Teeme teise poole ja siis vaatame edasi. Teise poolega ma teen nüüd niimoodi. Võibolla pean esimese poole kohaga ka teema, aga vaatame kohe. Et ma lähen, nüüd panen taha otsa ühe puuri ka, mööduks ära sinna. Võtame siit ühe puuri. Ja paneme siia taha otsa. Siis me näeme ära, et kui laialt nad olema peavad täpselt tegelikult. Nii, et pärast asi kokku ka läheks. Nii laida peaks olema. Kas ta siit sikutas nüüd sisse või välja poole? Natukene. Aga see on nii vähe. Nii et paneme siia ka kruvi ära. Igaks juhuks paneme igale poole ühe kruvi praegu. Et saada see asi kokku, siis vaatame, kas ta ikka läheb kokku. Kunagi ei tea, teoorias oleme kõik tugevad, aga see tähendab, see ei pruugi kunagi nii hästi minna, eks ole. 33, see tähendab siit 13. Tähendab siit 13 on järgmise puuri koht. Nii, üks. Ringi ümber, siis ei kaota ära. Ja kaks. Nii. Nüüd paneme teise puuri ka. Nii. Siin on natuke kitsasse teha, ideaalis oleks hea, kui saaks toimetada kuskil teises ruumis. Aga nii palju ruumi meil ka ei ole, et oleks mingi töötamise koht olemas. Ideaalis see võiks olla soe koht, kus saab tööd teha. Nii, siit. Ja need raamid ei ole ka ju 100% nüüd nii täpsed, et ja muidugi need postid ka maasin. Natuke on ikka köverad, et mis on tõmmanud niiskusega kuivatis, kus iganes natuke liikunud, et see on sükkane paratamatus, et eks puit ikka mängib ja liigub, et näete praegu siit.
on nagu ta on, paneme alumise ääre paika. Ja siis vaatame edasi. Nii. Nüüd läheb kinni kolmas. Kohe lähme vaatame siis. Paneme siia neli kruvi sisse ära. Ja siis lähme vaatame korraks seda vahet ka. Kas on liiga kitsas? Või on piisavalt ruumi. Eks seal on nagu see koht, et nagu kes kui tihedalt tahab seda sita plaati nagu puhastada just. Et kui nii väga tihti ei taha, siis peab arvestama sellega, et muidugi koguneb ju sinna palju jama. Aga mina üle kahe päeva nii kui nii ei lase, siis tegib ka korralik lõht siia sisse. Nii, kus? Võtid, andke mulle üks muna. Ütleme, et see on enam-vähem munalaius. Nii, sinna ta tuleb. Siis ei olegi nii. No, siia jääb siis selline vahe. See on 5 senti umbes. Praegu siis juba võib-olla isegi natuke rohkem kui 5 senti. Ja kui ma vaatan nüüd seda, see on nüüd teine päev, kus tuleks puhasta. Üle 5 senti seda nii kui nii ole. Nüüd küsimus on see, et kas teda on mugav siit nagu kätte saada lihtsalt. Et seda me ei saa ka enne teada, kui me seda katsetame, et laias laastus 6 puuri mahub ilusti. Mis ei ole tegelikult üldse paha. Nüüd ma panen ära kõik need ülejäänud 3 siia teised postid peale. Siis tõstame selle juba püstis, vaatame, et kuidas ta tundub. Ja lähebki viimane. No vaatame, mis siis arvutused näitavad, alla jääb natuke ruumi rohkem. Ei, täpselt peab sama palju, 13. Nii et täpselt peaks mahtuma sitablat ja saab mune korjatega. Ainuke asja on nüüd see, et kuna selle torni kõrgus on 2 meetrit, siis te peate kindlasti arvestama sellega, et temperatuuri erinevus on ülemisel ja alumisel korrusel. Nüüd on 2 lahendust. Kas kasutada võtimajas häid ventilaatoreid, mis puhuvad õhu laial ilusti. Minul on 1 praegu, aga ma tunnen juba, et oleks vaja 2. Selles mõttes, et ikkagi temperatuuri erinevus on paar kraadi. Tulevikus on rohkem see erinevus, ma arvan. Seega tuleb panna 1 ventikas juurde. 1 ülesse, ma arvan, panen selle ukse kohale. Ülesse 1 ventika ja teine jääb maha. Et oleks õhuringlus korralik. Et ta puhuks kõik õhu ühtlaseks. Et kui tahad head tootlikus saada vuttida, siis ikkagi 2 kraadi on täiesti temperatuuri vahe juba. Muidugi kui samad võtid on kogu aeg algkorrusel ja neid mitte vahetada, siis tõenäoliselt ei ole väga hullu. Et osad harjuvad ära natuke jahedam temperatuuriga, teised natuke kõrgemaga. Aga kui tahab sellest ühtlast saada, siis tuleb lihtsalt korrekud ventikat panna. Ja muidugi tuleb ventilatsiooni kui õhumõttest kindlasti parandada tulevikus. Praegu on 1 ventikatoru ja see ongi täiesti talvel okei ja paras, aga suveks seda on juba vähe. Juba selle natuke üle 100 linnuga. Ja kui linde on rohkem, siis on vaja ventikaid ventilatsioonitorusid ka rohkem, et suvel jahutada
kuigi see maja on päris hästi isoleeritud, nii et tõenäoliselt siia ka suvel kuum sisse väga ei pressi. Vaadake seal. Nüüd on alumine prussi värk on paigas. Nõnda tundub ikka päris hea hulk puure, eks ole. Ja nendel on tundud laiemalt ka. Nüüd ma panen siis ülemised prussid ka paika. See tähendab, et lähevad siis niimoodi laiali. Ja nüüd tuleb siis uuesti mõõta 13, mitte ei saa kohe kinni kruvida, vaid mõõta ilusti uuesti 13, sest alumised vahed on täpselt 13 cm. Ülemised nüüd köiguvad tänu selle, et noh, puit ikka liigub ja see on nagu kokku lastud kruvidega lihtsalt, et ta ei ole nüüd täpselt niimoodi nii vinklis igate pidi, et nüüd ülevalt mõõdame ka kõik vahed 13 ja siis on kohe see, et lähevad puiduraamid ilusti paika ja kõik läheb nagu ühte tükki, nii et ma arvan, et väga äge tuleb sellest. Nii et nüüd hakkan ülemisi kruvima. Kolm prussi pandud, üks veel panna siia peale. Et see alumine pruss on natuke banaan, aga midagi ei ole teha, et see mõttes ei muuda ka suurt midagi. Võt, et nüüd peame ühe prussi veel ja siis vaatame. Ma keeran tõenäoliselt külje peale selle jaoks, siis on parem teha. Mul on üli hea meel, et ma ei pannud külgesid, võrkusid ära. Et on pandud ainult tagakülgi ja siis see lagi. Et siis on tundud mugavam neid prusse lasta, et muidu oleks vist suht keeruline. Nii et see on hea süsteem, et panna tagumine ära, et siis on pärast ei pea sinna ronima, aga küljed saab pärast teha külje pealt ilusti ise, kui ta koos juba on. Võt, panname selle ka ära. Võt. Äkki keerame ta ära siis. Minu üllatuseks on see raam suhteliselt kerge, nagu üpris kerge kohe. Et täiesti ühe käega tõstetav. Algus ma kartsin, et tuleb natuke raskem. No ma eeldas, et tuleb kerge, aga mitte, et nii kerge. Aga päris tuus näeb välja, mulle meeldib. Sõikene. Palju kaikaid. Nii. Tõstame ta siia. Ja läheb viimane pruss. Vaatame, kas see on, mis pidi ta sirgem on. See on kõige sirgem, mulle isegi tundub nendest. Nii et paneme ta niisi all ära. Hops. Täpselt samamoodi, ma tegin teise poole ka niimoodi, et alguses ülemine paika, paari kruviga kinni, siis läksin panin alaumise paika, lasin seda ka kruvide kinni ja siis hakkasin vahepealseid panema, et saab nagu selle üldkapi kinni nagu kuidagi. Võt, ma lasin nüüd selle külge ära ja siis vaatame lõptulemust juba. Suur hetkes, prussid küljes, tõstame nüüd püsti, vaatame, mis nägu see on. Kas on piisavalt hea või on piisavalt halb? Oh, see on ikka väga kerge. Mis on üli hea, kergus on alati hea. Uksest ma maun see kilusti välja, kui on vaja viia pesemase. Tuus. Tõstame ta nüüd sinna paike, kust olema peaks. Hopsti. Ma pean teda siit pärast loodima ja tasaga alustama. Põrand on meil kõver siin, sellest ei ole midagi. Paneme loodi järgi pärast paika, kui ta on valmis. Nii, üks mure mul oli see, et äkki siia ei mahu teine vee, teine kõrval, aga ma arvan, et mahu vabalt teine veel siia. Päris tuus minu arust. Mis teie arvate? Nii. Võtan teise kaamera, siis ma näitan teile. Nii, siin ta siis on meie vutipuuri torn. Kuus puuri mahub ära ilusti kahemeetriste prusside vahele siis. Põhimõtteliselt mina ulatan ilusti siit kõige kõrgemad ka toimetama. Kui on väiksem inimene, siis soovitan teha madalamad või võtke tool appi endale. Mingi pink siia alla ja saab tõusta. Ja kõige alumine siis seal ja alumise sitaresti vahe jähi siis 15, teistel on 13, et 2 senti kõrgem, siis natuke näen. Aga minu arust üli äge. Tuletan siis meelde, et nüüd see ei ole siis vutipuuri põrand, vaid see on siis teise puuri lagi. Põrand tuleb nüüd siia alla eraldi. Neid ma ei ole veel valmis teinud. Need on, kuidas nüüd öelda, siis see raam on valmis, aga ei ole veel võrku. Ma saaks sinna vahele panna selle ja see tuleb siis samamoodi lihtsalt siia vahele. Tõenäoliselt panen siit postist läbi liblik mutriga,
niimoodi, et siit kinni, tagant kinni ja kui see läheb näiteks umbe see plaat, mille peanad kõnni, siis ma saan selle siit vahelt niimoodi ära võtta, minna sellega välja, lasta surve surge puhtaks ja ongi puhas, nii et me ei pea tervet seda raami välja viima. Nii, ja siis on muidugi siuke asi ka, et kolmel ülemisel on siis selline vahe siin ja kolmel alumisel ei ole. Kolm alumist on need, mis ma tegin kõige enne, siis poole peal ma otsustasin ringi, et ma panen need postid lihtsalt sisse poole natukene putsemast, et materjal on õhuke ja siis kui kruvi panna pealt sisse ja alt, siis puurid augu ette küll, aga on kogu pinge peal, et äkki läheb puruks seega. Ma arvan, et järgmised kõik tulevad siis ka niimoodi, et on natuke sees pool need postid on esimestel ja on ka tagumistel, et mind üldse jäiri, et nad on sellise väikse vahega seal, et halbool siis need ei ole, ülealbool praegu on, et see on sellise katsetuspuur ka meil. Et ruumi koha pealt on siin siis, see on nii palju laiem ja suurem kui need puurid, et täpselt topelt põhimõtteliselt, et siia peaks mahtuma siis, kui seal on ühes puuris 30 lindu, siis siia peaks minema 60 lindu ühte puuri. Võt, aga minu arust üli äge. Võt. Jumalast tuus, kui see nüüd töötab ka korralikult, siis ma olen üli rahul. Et seda ma hakkan nüüd ju aja jooksul nägema, kuidas ta töötab. Aga praegusega, miks ta ei peaks, tundub, et kõik on vinge ja et hakkaks tööli ilusti siia poole või teisele poole, tõenäoliselt teisele poole paneme jootjad ja siia poole siis söötjad. Automaat söötjad, automaat jootjad, et siis on lihtne ja loogiline kõik. Siit arestid, muna rein tuleb siia ette, pikem kui teistel puuridel, sest teistel puuridel ma avasin ikkagi, et võib juhtu, et saab mune täisse rest, nii et siia tuleb 15 senti see munaruumi ka. Üldplaanis läheb kokku ilusti, nii et järgkord juba, ma ei tea, kui me võrgu saame, siis järgkord paneme need plaadid ära siia, mille peal nad kõndima hakkavad, uksed ette ja ka küljerestid. Küljerestid tuleb teha natuke teistsugused, nii et nad saavad pea läbi panna, juua või siis süüa, oleneb kummale pool nad siis lähevad, on ju. Aga praegu siis juba siis puuridest nii palju, rohkem ma täna kindlasti ei jõua ja siis lähme vaikselt edasi. Võt, nii kaugele me siis täna nende puuridega jõudsime. Järgmine kord ma ei tea, kas ma saan lubada, et me saame need valmis, aga loodame, et saame, sest natuke hakkab nobedaks minema, sest linnud kasvavad juba peale ja tahavad uusi puure. Vaadake, ma tagan oravad ka. Üks isane on seal üleval korrusel, aga ma näitan seda, et oravad tegid endale ise uue, ma ei tea, kas akna või ukse või mis iganes. Täpselt sama suure augu nagu see, mis mina neil tegin ja nad tegid see külje peale ühe augu juurde, lihtsalt üks päev oli auk juures. Nad topivad selle ööseks kinni, ilusti heinaga, et külm sisse ei läheks, aga teevad oma tööd siin täpselt nii nagu tahavad, et kujundavad oma maja. Võt, aga suur tänu teile, et te jälgite, vaatate, antke nõu, küsige küsimusi, ma proovin teha videosid siis selle ka, kuidas teie soovite, et inkubaatori video ka kindlasti tuleb, selle on küsitud mitu korda enne kevad, et enne märtsi peab inkubaatori video tulema, et märtsis hakkab uuesti see partid inkubeerimise hooaeg pihta jälle. Et proovime selleks saaks uue inkubaatori kaitada, niimoodi saad ise järgida kodus. Võt! Aga senikavaks, olge tublid, näeme juba järgmine video ja kõik head! Tšau!